tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Aging ga ka di ita, kat awan pa iti panggap mo ngagsapol iti panggadam narding. Ha? Una yan. Es, Umaabot sa matan iti makabulan nga wan trabaho. Apay, urayam latan at trabaho ti mang sapul ken ka. saan met akas tabakit? Inaktulat ta ka di mang sapol? Oo, nayan di bakit? Kaanong tupay day ta? Iti kas tangar aramidem, kas kalabaro, kas lawan pamilya marumbeng apakanam. Nagadulakit nga mga ibaga mo na ya. Makalyang-malyang ito lapayag. Salbag kide! Sa anak ngagsaw akastoy no amom kumamat yar aramidem. Alawanin! Kuston ta ngaw. Matitil ang tilapayak ko. Parikot ko talaga ti asawak mare. Ha? Apay manan, Mare? Anya manan di parikot mo kenkwana. Anya pa'y ngay, no saan ati kinasadot na mare. Nalabas a kinasadot. Ay, oo na yan. Bola ng tinapalabas. Manipod awan trabaho na. At dala nga agul-ul dagi balay nga agmalmalam. Anya? No baga ak amapan agsapol iti panggadan na. Kasla siyak pa'y tidakas. Sakit no maamuan ni inang na abagbaga ak. Kasla siyak pa'y tidakas. Talaga amat namin di asawang, Mare. Kasla saan pa'y anipusot. Laklakayanan ng paspasurot pa'y lang iti inana. Ay, husto ka iti dayta nga imbagam. Awan pa'y mo tibukod na panunot kang desisyon. Naku namon, mare. No saan ko lang ipagpagapo kadag iti ubing. Siguro, nabayagan na pinanawa. Una yan ti kastoy nardeng. Nagmalmalam kalatan dito'y balay. Ngam di ka man la nagugas iti pinggan. Uno nagluto iti makan. Ha? Nagmalmalam aday tatibi ti minulmulagatam. Anya ka matan. Anya? Nabambanno ka talaga po iti trabaho. Sumagpultak, siya pa'y lang tagluto, agugas, ay nawaw nardeng. Ay, pumanok man layanan. Makalyang-malyang at talaga na itaapa nag-iwat mo sa kapitla. Anya, ala, pumanaw ka no pumanaw ka. Ingkay jayang tinam, ingka mga ni Jay. Total kat saan ka matlaan nagluto dito'y balay. Salbag ka. Nay, rabi na nakaw. Imay ka pa'y la dito'y balay. Mayak nanang, makipanganak man. Anya, makipangan ka. Apay, awan na luto di balayaw. Apay, saan ang nagluto di salbag nga asawam? Saan ang aludo? Saan lang aludin ang nagluto ya? Umanungit pelayan. Santo sa ungas sao. Salbag ang babae dyan. Aniya, ay inagawan mo tan abay na dayjay anay kamkamang. Saan anasaya dayjay nga aramiden na? Mabisinak nanang. Anya ka diti inuluto yung. Ay kat mapankalatay jay kusina anak ko. Dati binati mi itay kinilo siya, si Daan kanina po'y. Nagawan abay na talaga dayjay nga asawam. Paiman ta pagsasawak to. Nalpas ka kanina ng anak ko. Wen nanang. Apay, agawid ka pa'y lang di balayo aya. Maturog ka dito yan. Ha? Agawid kanto nintun bigat. Wen ananak. Matulog akong dito ita. Sigurado. Ano agawid ah. Ulit yung matlabi tandak man ni Petra. Aniya? Amo yung metenday dyan. Kaslamanok aputak nga putak. Ay, oo, nayanday dyan nga asawam. Makapahay blood nga style ti manugang.
kayo matgayam, nanang. Umunag kayo atag kape. Di nak maawis-awis nga kape Petra. Umapoy ti pungtot ko kang kakunamsa. Anya? Anya nga nga ti sirbim nga asawa. No saan mo nga ilutuan ti anak ko? Nanang, Aga seman tarabrabi nga may ije balay. Awan ka no tinaluto ang makan dito balayaw. Anya ka klase nga asawa? nanang, saan kumamot akasta, Sa anak-anak kaluto iti kalmaan tanarabyanak anaggapo iti trabaho. Niya, Ay, nagadulakot man na rason mo. Salbag ka. Sika man lang ti manugang ko akasta. anya? Awan sir-sirbing nga asawa ti anak ko. Nasaya at man tanalagip mo pa'y tinagawid? Kan imbag man tanasurutan pa'y tidalan? Anya? Talagamat nga awan bain mo niya. Agasam manday tang aramid mo? Si kalangarudan ti awan trabaho na. Tila pa'y laeng mapan mo idandanon iti ayan ti konsentidor nga inam. Ay nawaw, Anya? basit laengan nga anos nardeng. Petla, Siyak nga agtrab-trabaho? Siyak pa'y tidakas iti inam? Agasam manday tang aramid mo? kwa iti. Saan anagado nga ikwa dita? Salbag kakit di nga asawa? Lakayan kan ngam saan ka paimat anak pusot? O na yan ay ang amin pare. Adumot ngamin ti mabalin na pagsarka na trabaho. Ha? No hapay ngamin di mo kaya tagtrabaho. Responsibilidad mo mat dayta kas ama, tadamatin putot mo pare. Si akad di met pare. Katpud numat, sana ya. Kasla ni bakit mo mat ngamin tagtrabaho para kada kayo? Saan met? Pare? Agtrabaho at tulat ta ka di. O na yan. Kanon tupay nga data pare. Kaslag trabaho ka mat no kayat mo. Saan? Si kamit kulas, tila malawalawat mo nga. Manakibiyang kamit. Anya ngamin at ibibiyang mo no, agtrabaho ako no saan? Anya? Manakibiyang ka una Awan siyal-siyalbim akong pale. Na, pare, panangisakit ko lang kin kadayta. Panangisakit talupam. Di ka man layangan. Hinday jay anarday. Apay ngaya kas jay ki panang sungsungbat na kin ka. Amo man da jay anarding. Gusto mo ti bagbaga. Awan mo ti dakas na itimbag ak amang sapul iti panggitan na. Intulang na day jay ti kinasadot na. Di lamabain at ti asawa na ti agtrabaho para king kwala. Kasala di nangot ngamin amo ti agbain tata. Saan na talaga Tanuan muna kung matagbain at trabaho. Sa bakas dyan nga dalatan ni Jay balay tagag malmalam. Sapay la kuma, taman anusan ni bakit na tigas dyan ugali na. Sapay la kuma, nuaging kat ka ti anos ni Petra. Ay na talaga saan ako na makaanos, Mare. Ha? Agasam man ti aramid na. Tunggal ungtak gapo iti kinasalot na. Ay na, mapanagi pulong kaniinang na. Anya? Sakit day dya inang namat akong sintidor. Umaynak pa'y sugudan ni Jabalay. Ibaga na nga awan ka no ti serserbik amanugang. Ay, oo na yun. Jack, amo kan kamari. No apay aman anusan ti kasta nga style ti asawa, kan katugangan. Ay, No siyak na siguro ti kasta, ay nabayagan na pinanawak na dyan lalaki. Laklakayan kung saan pa el puso. Sapay kaslaawanan tinamnaman ng agnakam. adan tulak tamari. Gaputa amin nga anos kat adda pagpatinggaan na. Ne, kunak man no napan ka nagsapol iti panggadam. Adda ka mat dito yung cellphone. Ha? Una yan ay ati kastoy. Amo mat nga awanan may saang. Anya? Awanan may saang. Naibustigasol kan panagbabayad manan ti kuryente. Ngam adda ka kit din dito'y anagmayat ti iiladam. Hey, at tayta ka manin asumana. Anya, kasano kumasa anak nga umanungat? Kat kasta ti aramid mo. Awanan ti malamot. Ngam awan pa'y ti makunam amapan ka mang gudmat. Di ka kadiyang amin madalakan. Inakijayan ni Nadang. Dumawat ak iti bagas kan si Dain. Unayin aya.
Anya? Makaling-ling na tangaywat mo. Basta adda ka dito'y balay. Awan saldeng na tangaywat mo nga sao-sao. Ay, salbag kiti. Nanang, awan ti isahang min. Ha? Apayawan trabaho ayan ni Petra. Awan nga ron, nanang. Ayo na yan tawan sir-sirbi na nga asawam. Awanin bagas mi, nanang. Kastamit din ti kasol mi. Awanin. Sapay pa nagbabayad man ti kuryente. Ang mga numapot na kami no saan kami ang agbayad. Ay, una yan narding. Ala, mabait lang, takita no dapat tinabati iti payout ko iti senior citizen. Supay lang ti alam, mangalakan iti bagas iti kusina. Ay na, ang yaman ak nana. Na, bagas mo day taimat mo, nardeng. Ha, ay wen tata. Napanakuman dinawat ijaan ni nanang ko. Anya, dinawat. Wen, awan nga mining ti maisahang me. Iso kapilitan na napanak ijaan ni nanang. Nagdawat ak. Anya, ay una yan, nardeng. Aging kakadiit awan trabaho. Awan pa yung alod. Saan kan samot kami na mapanagsapol? Urayam samot kami na trabaho ti mangsapol ken ka. Una yan ya. Anya, Mangsapol ka ba? Iti trabaho. Apay, karayon ayagad dati ina mamangted iti kanam tunggal mawanan kayaw. ha? Agpanunot ka kumalay bag. Kan agbayin ka magbasit iti asawa ma. Ay nawal. Ay, saan ako na talaga ang makaan-anos, mare. Iso ngayon to no may alawas. Agawid kami laangan ija lugar mi. Kadwak ti anak ko. Ha? Huwan, mare. Sa anak nga agpangadwa iti desisyon ko. Day tati kasayaatan nga aramidang mare. Di mo itulong kung aging gat inggana, kat kastalatan nga agan anos ka itidan na ti saan pa anik pusot nga asawam. Una yun. Husto ka, mare. Ay, agasam man, tunggal maawanan kami, mapanagdawat iti bagas kas kadaan niya pa'y gita ijayan ni nanang na. Kalpasan na, siya tiguraan ni nanang na. Ibaga na anak sadutak amanugang. Anya nga iti kayat na. Sikati ag trabaho para iti anak na. Nagawan mo tin abain day di abakat. Ay, salbag abakbakutan. Sana bali, mare. Maalak lang di tangdan ko ang napan nakilabada ijayan ni Ma'am Lydia. Isulaangan ti usaran mi nga agawid iti anak ko. Wan amari. Panawa mo di saan pa'y anak pusot nga asawam. Anya kahit asawan na ito'y, bakit? Anya na ito'y nagdasakil at travel ang bag. Bakit tarupam? Agawid kami ni Jalugar me. Makaamo ka matan iti biyag mo. Salbag ka. Sikat yawan sir-sirbi ng asawa. Anya, Katurumbang kumanaragsak kan ata pumanaw kamin. Awan ng tirumbang apakanam. Ingka agdulay ni Japalda ni inang mo. Petrola, Total, saan ka pa imat ang pusot? anya ka din dito kay bagbagam. Ay, pang-asim. Saan kayo kumana pumanaw? Ikalik, mangsapul akong itipang gitak. Di ka man nagsaw-saw iti kasta. Tad-ad na lang apumudpudot ti ulo ka makangkangag. Anya, Manggad ka! Tapno at daipakan mo iti inam akong sentidor! Salbag kit de! yawanin pare. Inalamit kumit amin akabailak. Tapno lapdak ta asawa. Ngabintuloy dalat ta tinagawid iti lugar ta. Ha, gusto Tapno maamiris mo mat amin ang bidot mo pare. Ha? Nagsayaan ti parang ibagak itikan ka. Amang sapul ka iti trabaho. Saan kumamat ani Petra ti mang bibiyagkan ka? Ginura nakpay iti imbagak. Pasensya ka kuman pare. Anya nga ita. Malakad nga rod ni bakit mo kan ka. Ay, Laklakayan kan. Ngam kaslasan ka pa ilang amin ani pusot mo. Agduldulin ka pa ilang iti palda ni inang mo. Imbes nga agpanunot ka iti bukod mo. Tadamot din bukod mo a pamilya. Ngam saan mat? pare. Agnagam ka narding. Saan pa'y anala daw ti amin, pare? Oh, si kamat gaya
wen bale. Imayak ta damagin kala ko mano. Anda kontak mo ita asawak. Jak ngamin maawagan ti number na. Ne, sa pulang matlagayam ti asawam. Ah, Apay pailang asa pulam. Kat napatpatag nga amang ni inang mo akong sintidor ngam dagiti aginam. anya. Timon ang wagan. Sakit ka lang iti ulo ti kumare. Nagsadot ka nga asawa. Inkalatan agdulin iti palda ni nanang mo. Agpatimpla ka pa'y kidya iti gatas kan kwa na. Total kat saan ka pa'y ngarot anak pusot. Ay salbag ka. What? Ita pinanawan da kan. Kundi birok ka. Ngam idi adada. Isuda pa'y timang biyagkan ka. Ay nawaw narding. Nuadan pamilya. Mapusot ngaminan. Ay, nawaw! Saan nga agdependar iti naganak no adan bukod a pamilya. Kan sursuruan ti agtrabaho, ta saan akanayon kat adda ti inna. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanan a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mari Cherry, adda ka kadidita. Paumayan mare! Na, ay nawaw. Apay akas tatikawas mo ngay mare. Adda tilakad mi ita mare. Sa dinaw mare. Ipasyar mi manmat ni tatang ijay sentro. Ah, kastagayam. Adda kwartayo aya mare. Ay katadamat oray kas kasano. Anya nga minan tigagara mare. Umay ko lang isubli ti igad a binulod ko iti napalabas alawas mare. Ket agyaman aklaunay amare, intun maminsan tumanan. Awan anya man na mare. Pasensya ka na. Ngam santa makapag-istorya ita. Tagrubrubat kami nga minan. Ay okay lang mare. Saan mat ama ki istorya ti gagarakken ka? Inyag ko lang to'y igad yo. Naimbag man, tasaan ka manan anabayagan agura anak ka. Wen tagdardaras da mari Cherry. Anya, Agpasintruda ka no. Tay pasyar da ni Tata Fidel. ay nawaw. Mayat ano ipasyar da. Tapno makita mo't jay lakay ti kunada asyudad. Wen saan ka day anangina ti magatgatang ijay? Di bali at ay suda mo't ti aggastaus. Saan asika? No para kanyak. May mayat no agpiknik dalangan di takarayan. At least, nadalos ti angin. Saan akaslay di sentro? Saan ba't adakas? No kayat da ti agpasyar iti sa bali a lugar. Kaya't lang dagita ti agpalastog nanang. Uray pupuuton niyo timbaga. Anya, Restaurant sa dagiti sosyal. Anibak nang to'y napanan tayo anak ko. Disinyo pa lang ka madlaw nang hinaan ti makan. saan tayo abak nang? Ngam adamot budget mi nga agkakabsat uray kaskasano tatang. Saan mat adakas na ipadas tayo matimangan itinginginaan a restaurant? Umisem kay kitdian tapno gwapo kayo iti picture tatang. Ha? Itay pa yung picture anak. Unang, tapno adati i-post ko iti Facebook ko tatang. Sana masapo ngay pusmaw anang restaurant tayo. Apay kumasaan. Wala tanong makita na kita karuma. Aging babak na ako na rin tumanay. Ay natatang, di ikaskaso no anya ti bagada. Tinapatag kat nag-enjoy tayo. Anya kumatibibiyang da. Kat saan ba't nga isuda timang pakpakan ka da tao. Talaga sa bali ti ugali dagiti tattao ita panawan. Na para magdalauna yan. Sino tinaparamag? Bakit? Damari Cherry Apay mati kumare.
Kita ti post na iti Facebook. Nanganda iti restaurant, dagiti sosyal. Anya kumayta? Agim baba ng dalakay. No kita ang matibalay da dito'y lugar tayo kat simple lang. Ngam no adda da ijay syudad ay hapaw. Nginginaan a restaurant ti kayat da panganan sa da i-post iti Facebook. Abay, umapal ka. Ay sana? Anya ko matiapalak ngay. Ti ugali da nga kakabsat. Ay sana pulos. Anya nga min ti issue ken gaya. No dati budget da, kat kabalan dati mangan itingin na restaurant, daramidan da. No para kanyak, may mayat no kadagiti karinderya. Uno turo-turo ama ko na ti pangananda. At least, makaaduda pa'y. No kasta nga minanginginain ke restaurant dagiti social day ta. Basit laang ti servings da. Kun saan ka pa'y amabsog no kwa? No para ken ka. Para ken kalaan sa bali mo ti kaya tao. Saan mo't amabaling nga ipilit mo ti kayat mo? Ta isuda mo tagas gastos, bakit? No isumat mo da wagas, tap no ma-enjoy dati biyag da. Bayam ita. Pagbagan nyo man day tang adura nanang. Ay nawaw, apay ni Adora. Agraman biyag ti karuma. Apala na. Nagpost pa iti Facebook. No para kanyak, kung kuna naman ni nanang. Apay kano aya. Nakita na ngamin timpos ti kumari na aladawan da. E di nakanda iti may sa anging ina na restaurant iti syudad. Kaet, Nagsaw, unam lang asin, no, kalalaingan. No para kanyak laing, kung kuna na din. ay talaga Ah. aday taga Adora. Awan ti aramiden na no di makibiyang itibiyag ti pada na tao. Pangaasim man anak ko, sarda nga man ti kasta pa nagsasaom. Apay manen ayananang. Anya manen ti basol ko. Nairwam ka ang makibibiyang itibiyag ti padam a tao. No anya ti kayat ng aramiden itibiyag da. Bayam tinapatag kat saan da ka dinangran. Ibagbagak laang ti opinyon ko, nanang. Ibagbagak laang mat ano para kanyak, kat may mayat ti mangan iti karinderya. Uno turo-turo, tamakatipid ka. Kan ado pa iti servings da. Saan akas ka dagiti nginginaan a restaurant dita, saan ka amabsog? Ay nawaw, saan adakas no kayat damot ti mangan iti kasta klase ti restaurant. Saan tayo ang agpapada iti kapanunutan. Sa bagay inuunada mga mintag pasikat. Anya nga rod ti maaramidan tayo ngay. Tunggal adda makita makaaruba amangan iti nginginaan a restaurant. Wano gimatang itilugan, masapol apakibiyangam. Ay naanak ko, bayam ida taad da nga rod ti budget da. No sika kat awan pa'y ti budget mao, ag uli magkalatan. Di mo ipadlaw nga umapal ka. Simang pagkayo magaya man, Mari Chere. Kasangsangpot milaan itay. Ay nawaw, kabarbaro ti bag mo, Mare. Wen, ginatang ko ijay mall itay. Nginginaan nga rod day ta. Wen, apay ka di? Ay, no para kanya. May mayat no ti ginatang maukat day tay nalakalaang. Tapno awan to ti pagbabawyam no kwa. Nakitak pa'y anangan kayo iti restaurant dagiti sosyal. Ay nawaw, saan mat siguro adakas no kayat ko mat mare? Ay na, Mare. Itaapanawan. Narigat ti agim baba ng Mare. May mayat lata no praktikal tayo. Nang runa pa'y no marigrigat tayo man. Ay na, unay kan aya mare. Amok dagitan. Wen, saan kami abak nang? Ngam saan mat siguro adakas? No kayat may mat amapadasan ti mangan iti restaurant dagiti sosyal. Kun maadaan iti nginginaan agamit. Ay, sayang lang ti kwarta, Mare. Iso nga rod, nagagatak ngagtrabaho. Taado dagiti bambanag akayat kumot amapadasan. No saan mo amaawatan day tamare? Saan kun nga obligasyon ti agpalawagkan ka? No awan ti budget mo para iti kakastabanag. Wano di mo laang kayat amapadasan, di kan sumanao. Biyag ko daytoy, mare. Siyak ti agplano no anya ti kayat ko amapasamak. Ketsi ka, agplano ka kitdi, no kasanumet amapasayaat mo ti biyag mo. Di bali ti biyag ko, takabailak nga i-manage, mare. Limas tugmat tanday dya, Cherry, nanang. Ay nawaw, apay ni Cherry.
Nasabat ko di tadalan itay. Kat made ti panagsasauna kanyak nanang. Napadasan na lang tinangan iti restaurant dagiti sosyal. Kan naadaan iti bag anaggapoy jay mon. Agim baba nangan. Ay nga, ti pagsakitan tinakam mo, ay anak ko. Gaputa saan nga imanugot ti kumaraim, iti mindset mo. Ibaga mo, nalimastaw. Talaga laeng, asaan nga agpapada ti mindset tayo, anak ko. Adda dagiti tattao, akayat da mapadasan ti sosyal a panagbiag. Awanan ti bibiyang tayo ijay. Tinapatag kat kwartada ti gasgastusin da. Mayat ayamat ti kasjay nanang. Ti ugali nga gimbaba nang. No siyak laeng ngay nam, saan nga ginbabak ng ti kumaray? Na-misinterpret mo laeng. Saan adakas no kayat namot amapadasan ti kakasta bambanag. No siyak ti sika, aggagat kakit di mo. Tapno makapag-mall, kan mailibre mo ti pamilya, may ti restaurant nagiti sosyal nga ibagbagam. Ay, saan apulos nanang? Sa anak akas iti daduma dita nga agimbaba nang naparamag. Ay na, adura anak ko. Numariknam nga umapal ka. Agkidem kan agulimakan, tapno saan ka makabasaw. Ang nasamot ti sanyo nagkinawatan ka na dura, anak ko. Ada talaga, tatang. Ha? Iso may lagayam. Asaan ng umay dito'y balay. Jakman amo iti day ang tao, tatang. Sa bali mo ti mindset na. Apa yan? Nakita na laang nga in libre kayo itinginginaan a restaurant. Kan gimatangak iti bag ko, ibagbaga na nga agin babak na nga. Ay nawaw. Kuna akong kahit. Anyang itin sungpat mo. Saan adakas no kayat may matamapadasan ti kakastabang banag, mare ko na. Hmm. Iso nga rod ang nagagatak ngagtrabaho, tatang. Tapno mapadasan tayo matimangan iti sosyal a restaurant. Uray sagpaminsan laang ano iso. Tinapatag, kat amu tayo tirik na. Saan ayan? Ada kwartak nanang, naalak ti tangdan ko kan ni Marinole. Mayat tapno adda gastusem. Mang restaurant tayo mama nanang. Anyat ikunam. Mang restaurant tayo kunak. Ipadas tayo mamati mangan iti restaurant dagiti sosyal. Ijay ngay nangan ang damari cherry ide. Adamat ang budget ko. Kasanaw no makita ni Jeray. Saan ka day nga isuday tatimay sa nagapaan niyaw, idi napalabas atawang. Sa anak nga agpost iti Facebook tapno saan na ang maamuan nanang. Ay na, adura aya. Tinilmon mo lang dagitin sa usawang bukin ni Cherry iday. Kunak ano di mo kayat timangan itinginginaan a restaurant, ita si kamatan ti agimbita. Ipadas tayo mataan nanang. Anya kay lakit din. Oh, makan para kan kalakay. Ay nawaw. Sa din tinagapan nyo kininanang kaya? Inpadas mi tinangan iti restaurant anangan ng damari cherry idilakay. Ay nawaw. Maya magayam ti mangan ijay lakay. Napadasak mo langan ti mangan iti restaurant dagiti sosyal. Amo ko na niya tirik na nalakay. Kaya't mo malagay mamapadasan. Ngam nagsasaw ka kan kumarim cherry di ka. Nabayagan day jay lakay. Anya kalaki din. Nabayagan na. Ngam itikas tangay naramin mo. Kasla tinilmon mo malagay. Nagitin sa usawang mo kan kuana ide. Sa anak mo't ang nag-post iti Facebook, di nang tumaamuan lakay. Kanamkit din ta inyawid may. Sigurado ang magusto ang dayta. Pagkakanumat, tinakakita ka na adura iya sentro, anak. Kadwa na ni nanang na. Nadamag kumot day tatang. Nangandamot lang iti restaurant ananganan tayo idi. Nakita yo day ta. No agsasao idi, agbalin tayo a practical kun kunana. Ita, nanganmot lang iti restaurant dagiti sosyal nga bagbagana. Awan lang siguro ti budget day. Iso ka nagbalay na practical. Tidakas lang ka, pinagsasawan na kamo iday. Amu pa'y man iti day di a babae tatang. Kas lamang testing. Ang bayamog,
Nabayagan na yung anak. Agpinakawan kayo na. Kasano ang mapakawan mo ti kasi a klase ti tao? Di na amo ti ag sorry. Adan to, anak ko. Kano kuskusilapan nakpay numasalaw ko di tadalan. Adan to, kunak mo na. Uray yula. Tanarigat may. No ipilit may agpinakawan kayo itaan. Kat di mo tamaw ti mariklik na yo adwa. Barang atatang, no ang munang aklunan ti bidot na, ang mga numaurnos pa'y ti parikot itinagbaitan mi. Sigapay man timapan makimeeting iti barangay hall bakit? Apay asyak nga eh. Ata kasapulan nga dati representative tayo kuna ni Kapitan. Apay nga minayan si kailangan timapan. Naira na nga ron nga dati napatigalakad ko. Ninanang nga eh. Amangan no kayat na nga isulangan timapan makimiting. Ano, ninanang pailang mo tinakitam. Amo mo't bakit day dyan. Ang mga lumatali mo daw kit di tatalan. Kit nagbara ti panahon ita. Basta utak samat amapan. Saan nga ron ang mabalhin? Nas kinamapan ka. Tayo sa tibilin ni Kapitan. Ay nawaw. Kasano nga no masabat ko ni Cherry Ijay. Hindi ba yan? Tapos maunus mo't lang ti parikot itinagbaytan nyo bakit? Anya? Ay, mabalin ka diti makitugaw. Awan kami ng tibakante. Sige lang. Ay, kumusta ka mutan, Mare? Ha? Kumusta ka, kunak? Okay, aklaan. Si Kangay, nadamag ko anangan kayo kan iti restaurant dagiti social idinaminsan. Dayjay ka de? Kunak man no practical ka ako ng mare. Kuwang amin, Mare. Nagsasao ka idi, kat agin babak nang ti panagkitam kanya. Jak mat impagaro, akayat mo matlagayam ang mapadasan ti mangan itinginginaan a restaurant. Kambalik dayjay, Mare. Sorry no kas jay tinaisawang kong. Kinapudno na. Husto ka, Mare. Kayat kumot ang mapadasan ti mangan iti restaurant dagiti sosyal. Kas jay gayam dayjay, Mare. Saan unay anapudaw ta naka-airconda? Kan nadalos, kan presentable ti aglawlaw, Mare. Ay wala mare. Ket inton sumaruno, agpanunot ka pa'y ngamin anasaya at sakbay nga agsao ka. Itikas na, awan ti masaktam, mare. Anya tararamidan niya doon dito'y balay anak ko. Inimbitarak nga agkape, tatang. Nakasta, nagpinlakawan kayo. Uwan, tatang, nasaya at kamin. Napakawan min titunggal maysa. Mayag garod ano kasta anak ko. Inaklon na mati kang malina. Iso pinakawan ko matlang, tatang. Narigat no saan ko apansinan di tao. Ang mga no dumakkel pa'y tigulo. Nasayaan man, tanagawid kan bakit? Agasa man lang ita meeting nyo. Talagang overtime. Saan lakay? Saan kami ang nag-overtime? Ay nawa, anya ka karot? Di magasak iti ayan damari, Cherry. Anya ti ko lang? Di magas ka manan ijay, anak ki aba. Saan anak ki apa lakay? Nakikapi aklaeng, tanaibusan kami iti kapi ija barangay hall. Nakasta, saan yun akagura ti tunggal maysa? Ay, saanan lakay? Napakawanak mati kumarik. Ayos, maragsa ka na kanakang itin bagambakay. Intong sumarunaw, di mo ngamin unay tagsaw. Kontrolong tagiwat mo. Di mo ipalubos nga agari ti apal mo iti may sa tao. Tay supay kiti pagbasulam. Ay, wow! Saan nga amin agaraw ti padam a tao kat pakibiyangam. Awan matdakas na no kayat damat apadasan ti sosyal abiyag. Tinapatag kat kwartada ti gasgastosan da. Di mo ipalubos nga agari ti apal di tapusong tapno saan kat nga isupay apakabasbasulam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Isa,
Umisan ka mong biyako. Gimatang kagamit speaker. Bakay? Ay, Juan, pagpraktisak man nga kanta lakay. Tapno mabalin tayo ti agkaraoke no kwa. I-connect tayo lang iti cellphone. Manungay ti kasta. 3,000 lakay. Ay, nawaw. Nangina mo gayam. Di bali tamausar tayo mat. Nakababain mo't no kanayon tayo makius-usar iti speaker ti kararoba. Kita ayam lang nga bakay. Amangan no makadisturbo tayo. Amok day talakay. Saan ang masapol nga ulit-ulitan? Palagip lang bakay. Narigat nga tati makiap apa iti karuba. Siyak ti makaammo lakay. Di ka madanagan. Ay gumatangak man, Nana Mileng. Anya ti gatangam, andeng. Soft drinks, Nana. Tay orange man, nada. Jay dakal, wano basay. 1.5, Nana. Aha. Ay ungayam. Kasla boses mo tinangag ko itay. Si kansa mo jay agkan kanta. Siya nga agpaiso, Nana. Isumat tiliw-liwak ano kas nangawan aramida. No kasta. Adamutan ti speaker mo. Adda, Nana. Gimatangak itidakkel nga speaker ko. Mabalin tayo ti agkaraoke no kwa. I-connect tayo lang iti cellphone. No saan kay abise? Mapan kayo ijabalay, tagkanta kayo mat, Nana. Bakita Diya mo ngamin mapanawan ti tersinak, awan ti agbantay. Una saan? Ipabulod ko langan kada kayo. Idagas kaw numapan kami iti garden, Nana. Ni, kabarbaro ti speaker mo, Nana Miling. Ay, saan ko ako kwaday ta? Impabulod laeng ni ipagmaw. No kasta, gimatanggayam da manong Roland kan manang anding iti speaker da. Wan, basang. Ayan yang aminan ti umay mugatangan. Sa anak agumatang, Nana, umay ko ang bayadan ti balance ko. Manong aminan ti utang ko, Nana. 345 basang. Bayada ko, Nana, tapno mabalin ko manan ti umutang. Kasta man ti kayat kaw, uray saan asingiron ket agbayad latay ti utang. Ewan mo't, Nana, saan ko nga itarayan ti utang ko, anya? Ay, umayak man manong Roland. Nagtugaw ka, ading ko. Ni manang anding ngay. Nagpasentro ni manang mo. At ka diti masapol mo kan ko, ana? Nakitak ti speaker yu abinulod ni Nana Miling. Gimatang kayo magayam manong. Ni pagmutigim matang iti tayo dyan nga speaker. Pagpraktisan na ka, no? Kasta ka di? Mabalin abuludan, manong. Sana siya ti pagsaludsudam. Ni manang mo nga anding ti kasaritam. Apay ko makit agasawa kayo mo't, manong. Masapol pa'y laang aya nga iso ti pangibaga, Gaputa iso ti gimatang. Amang ano niya peti panunutan na. No basta ipabulod ko latagin ka. Agsublikan to inton matandama. Tatakay tagsarita. Imay ni ading Hilda dito'y balay. Bakit? Anya timay na imbaga. Salsaludsudan na. No mabalin abuludan na kano ti speaker mo. Tay tala ang gayam. Okay lang, mat. Ngam anong san na ati aguray, tas saan pa ngayon subli ni Nana Miling. O sige. I-text ko nga ron tapno saanan nga umay. Agtekstan to kan kwa na, nung mabalinan amaala na, ta dito'y balay ti pangalaan na. Amangan kit dino agdiritso iti ayanda na Miling. I-text mo ti kabsat mo lakay. Ibagam nga umay nan alaan ti speaker abulbuludan na. Nalpasin ba kayo? Nakapulis ka may? At nakatitilakan mo? Mapanak iti ayanda na Miling. Mapan ko isubli ti igad abinulod ko kan kwa na. Tinakakarton lang ka di, pabulod ko kin Hilda? Wen, adda amin nandita. Mabalinda ti agkanta aging gay ti kay kayat dalakay. Pakibagalaang iwanan da. Kagat-gatang ko lang day tangay speaker. Wan ba kayo? Ala, agrubwatak nga rudan. Ay, mapit lang ba kayo? Ada ka di pagatang mo? Gumatang kanto man iti karne. Tapno san apuron natin ti pangaldawan ta. Day talaan? Ay, wen kayam. Nalipatak nga imbagakan ka. Sakbay nga ipabulod mo ti speaker. Itisting yu pa'y nga umuna. Tapno awan rason no kwa. Kas makita mo, Hilda ating ko, ha?
100% working, the speaker. Ay nawaw, awan ka diti pa nagtalik mo kanyak, Manong Roland. Binulod mo akasta. Iso nga isublin tumot akasta nga din ko. Anatan nyo, tapno saan ama perde. Un ka di Manong, ulit-ulitan mo. Kitaan nyo, tama nga ma-overuse. Amumat nga awan pa'y ti makabulan, sipod ginatang ni manang mo anding dayda. Siyak ti makaam mo, Manong. Awan ti rumbang apagdanagam, taaywanak ti binulod ko. Okay. Nasayahat mo't karoon kasta. Mala, agawaam ti mangi karton. Taaguray akong iti tricycle apagluganak, Manong. I wanna know, and if you ever seen the rain, I wanna know. Nakapigpig sa una to speaker, Hilda. Ay nawaw, aldaw mo tatang. Aldaman wando rabi eh. I-control mo lata. Tapno saan ka makadisturbaw. Imposible mat ano at dapay laang tinakaturog iti kastoy nga oras, tatang. At dadagiti ka ruba arabi iti trabaho da anak ko. Malawoy na rin, tatang. Ikapsot ko, tapno di yumat ko na. Donghal daw, hindi na palabas. Nang di mo't isublin ni Hilda ti speaker mo, bakit? Anya nga tanong i-text ko tao may naisubli. Ang mga noosaran na pa'y lakay. Si Kangay, di mo pa'y kasapulan ti speaker mo? Okay laang nubuludan na pa'y lakay. Isubli ng tulata, ano mauma? Sigurado ka? Wun, kabsat mo matinang bulod. May baglahan, tamaawatam ti kapsat ko, bakit? Wun takas la kabsat kumatlaangan ni ading mo lakay. Isublim ka din ti speaker da manong mo anak ko. Saan, tatang? Pangipanam nga raw. Usaran mi iti ayan tigayam ko. Anya? Kasangay ngamin ti anak na ita. Ay, ang mga numadadaal pa kita eh. Adda akmat amang kita no bilang laang, tatang. Wanya lumamangan no di mo masiputan ka ba perde. Basta siyak ti makaam mo, tatang. Ay. Lagi pa anak ko. Saan mo ako ko na itang speaker? Binulog mo lang. Un ka di, tatang. Di kay madanagan. Amuktar aramide. Kapay ba't abas time batim latan ti speaker iterwar, Hilda? Aywan ngagpaiso. Nalipatak matan. Nuwapay gamit, adi mo pa insubre ka damanong mo ah. Umay daalaan ano kasapulan da, tatang. Ay, lawaw. Nalaing ka bumulaw. Yung kasadot mo ti mga isubre. Saan ba't amabalin? Damanong mo pa lang ti umay mangalan sa balay. No kasapulan da, umay dalaang alaan, tatang. Awan ti oras ko amang itulod iti ayanda. Ay, nawaw. Anyan tulaan ti panunutin ti ipag mo no kastalaan. Nagadu ka ngay bagbagayon, ay tatang. Uy na, tamangan ko lang numadadahil dahi ta. Isupay apagapaan yun no kwa. Di yung man pakibiyangan day nga speaker, tatang. Siya kunti makaamu dita. Umayak man makitambay na namiling. Awan ti parikot, no may papan iti day tabanag, andeng. Saan ka di pa'y nga insubli ni ipag mo ti speaker a binulod na? Saan pa'y nga rod nana? Hindi pa'y napalabas alawas a binulod na. Husto ak ka day. Wan nana. Imposible mat no saan pa'y anauma. Awan pa'y matireply na iti-text ko nana. No kasta, mapan mo kitaan iti ayanda. Ang mga no saan kit di nga agsubli day nga speaker. Wan nga rod nana. Sapay 3,000 ti pananggatang ko. Complete package day jay nana. Oh, makitam day ta. San amapidpido ti 3,000? Iso arumbang laeng nga isubli na. Sika magayam andeng. Agtugaw ka. Ay, saanan tatang? Imayak, taumay ko kumaalaan ti speaker a binulod ni Ipag Hilda. Aywan. Babitlaan ata irwar ko. Awan samat ni Ipag Hilda dito'y balayo, tatang. Ada na panan na. Kasta ka ding. Ay, pasensya ang tipag mo ha. Hindi pa asang kay bakaking kwa na nga isubli na ti speaker mo. Yung di mo dunggad. Okay lang, tatang. Maawatak mat. Nala, panawan ka baby. Alaag lang ti speaker, anak ko. Ni, apay ngay. Di mo ito nagkuri ti speaker ko. Ay, lakay! Umay ka pa'y man ditoy! Apa na bagay? Di mo ito nagkuri ti speaker ko.
Ah, Kasano asaan kat agkurimot day tayo di may nala nila. Ang mga nalubat. Itay pa'y anak saksak lakay. gitag man. Ipadas mo Nini. Nakaon nga agbayso. Gumaawan mo ti sounds na. Sa padyak amo ti mang repair iti speaker. Anya nga tanong mapanak iti ayan da tataborsyo. Nasasayan pa'y bakit? Expert tayo dyan may papaniti kang sa tabanag. Sigurado nga adda maitulong na. Amangan kid din o karakaro ang mapirdi no pakibiyangak. Talaga nadadaalan day nga speaker lakay. Ay, nawaw. Anya ti imbaga ni Tata Borosyo bakit? Nabasa ka no ti wirings na. Nukasta. Saan ang ma-repair? May mayat ka no gumatang laangan iti baro. Kasaritak man ni Hilda. Sa ludsudag no anya ti inaramid na iti speaker mo. Ibagak mo't lang ang asukatan na, ta dinadal na. No ilibak na nga eh. Di ka matanagan bakit? Siyak ti makisarita iti kapsat ko. Anya ti umay mo ibaga manong Roland. At dati napatag-alakad ko ina. Napirdi mo ti speaker ni manang mo ading ko. Ay nawaw, anya adin na dahil mat asasawa manong. Saan nga agkure? Nabasa ka no ti wirings. Ay awan amok na may papan iti day tabanag manong. Sika tinaudi anang usara ating ko. Inaywanak day nga speaker manong. Hilda, agpudno ka man kanya. Di ka agbaling nga ubod. Pudno ti bagbagak manong. No saan ka amamate? Saan ko naparikot data? Mapanak to iti ayan nyo, tapno makapagsarita tayo. Ngam saan pa'y nga ita, kada tilakad ko. Kasano pa yung data nga iandeng? Parikot ko nga rod nana. Saan matan nga ang kuriti speaker ko? Aywan, malagip ko nga imotor ni ipag mo idi na minsan. Anya? Wan, nuhos to tinadamag ka o, kat inusarda iti kasangay ti anak ti gayom na. No kasta. Impausar na iti sabali a tao ti speaker ko, nana. Nalabit akasta anak ko. Kasaritam to ni ipag mo. Ururayik amapan ije balay, nana. Amangan kit dino di na nakita anabasa ti speaker, idi impausar na iti sabali. Bayam, kasaritak to ti gayom ni ipag mo. Bagaan kantaw no anya ti bagaan na. Agyaman naklaunay, nana. Nakasarita kong ti gayom ni ipag mo andeng. Anya ti imbaga na nanamiling. Naperde ka no ti speaker, idi inusarda. Nabasa iti Diyos ko na naman. Ay nawang, kuna, tumet. Iso amano nga oras lang kano nga inusarda iti day di Arabi eh. Kasaritam ati ipagmaw, tasukatan na no anya ti dinadaol na. Wen, pagsaritaan nyo anasayaan, tanalawag mo nga adda nagkurangan ti ipagmaw. No apay ngamin nga impausar na iti sabalay. Day tangarod, nana. Iso siguro matlang ti may sa makagapo, no apay adina may subli ti speaker. Masapul pa'y laang animanong na tinapan na nga la ije balayta. Naperdi ka nung mati speaker mo man ng anding. Napirdi iti pinulod mo, ading ko. Ay nawaw, apay ngay asyak ti pabasulang. Nakasarita ni nana miling tigayem mo. Kat nadakamat na ka ni nana, anabasa ti speaker ko, idi intugot mo iti ayanda. Anya? Pangaasim ta di ka agul-ulbod. Bayadam, unusok katam ti speaker ko apinirdem. Talaga ka di nga ipabayad mo kanyak, ah? Kunam lamot no branded day ta nga speaker. Sika tinakadadaal, sika pa'y laang matikasta. Wen tano agsasao ka? Kunam lan milyones tay speaker mo. No kasta nga rod, agbayad kan. 3,000 lang mat tay speaker ko dinadaal mo. Talaga arupat kwarta day ta amanugang yung tatang. Ay nawaw. Kasano anay bagam ti kasta? Wen tay pabayad na kit di kanyak ti speaker na anaperdi. Binaladam nga ruday. Saan pa tatang? Saan mo't igagara day dyan? No kasta. Talaga nga adda ti basol mo. Wen, ngam saan ko nga ingagara ko nakngarood? Ingagaram man welo saan. Rumbang nila nga bayadam at binulod mo mapiman. Kagurgurak launay day tatao. Iti amin nga ipag ko, isulaang tikasta tatang. Di kagsaw akasta ngamin impabulod na king ka. Saan nga imot na andeng? Ang mga numadingamen ti panakisalitam king kwa na. Takanunungan nyo pa ilaang tidakas nga aramid ti manugang nyo.
Agpakumbaba ka, mamay. No, dati basol mo, anak ko. Bayadam, tirumbang abayadam. Tapno malpason ti saritaan. Bayada kon ti speaker mo adi nadaal ko, manang anding. Ay nawa, agyaman na klaunay aading ko. Makagatangak matlaangan. Adoy, 3,000 day tama nang. Uray 2,000 laangan titid mo, ading ko. Ha? Sigurado ka kadi, manang? Wen, okay lang kanyak. Nayunak to. Ay nawaw. Agyaman na klaunay amanang. Anda ka mo, ating Hilda. Anyat gagaram. May kula ang binayadan ti speaker ni manang anding anadadaal, idi intugot ko ijay daya, manong. Naimbagmay. Tanaka-amiris ka na din ko. Nangato ti pride mo idi kahit. Wen kainuras mo't apagsasawanak ni tatang ijay balay. Naumaak, iso ang binayada kun. Uray asino pa'y ti akin kukwa, no amom abinulod mo, rumbang nalaang nga aywanam. Iti kasta kat saan a madadaal ti panagtalakdaken ka, kan maliklikan ti saan a pakikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naragsak na ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Abril mo't gaya man. Nagparangtaktal daw bakit? Bulan dagiti na paramag sadot at taga-syudad ko naman. Ay nawa. Apa yung kastamot ng tipagbagam si Cadelia? Siyempre, Holy Week manan. Agawid manan dagiti kabagyan a feeling bisita. Adida kaya ti aginaw iti plato ken tumulong agluto. Imbes na maragsakan ka, tagkita kayo manindi kapsat mo. No pagbalinin da tayo at agabaw, uray di dan agaw-away, Albert. Siga, kiti mo't bakit? Kita am ni karidad, akabsat ko at taga-syudad. Tunggal agawid da dito'y balay, di namot ammo ti tumulong. Agtugtugaw laang mo, dakasladon niya. Ay, uray awanan, ti inawidan, no kastamo laang ko na manan. Unay kan bakit? San anasaya at ikastangay bagbagam? Ay, pustaan talakay. Datayon tumanen, amarigrig at aginaw ka naglutaw. Datayo na ang manen, amamirmirao, ti kaug-uging dita. Pagtitinulungan tayo ngamin, bakit? Ay, awanlat amok di talakay. Saan ang makarik na dita karidad? Kas kuma, di na palabas sa Paskwa. Ay, di na kaya tumulong nila kay na. Ta, nakababain ka no? Awan ka di text ni ading Mau, anak kaw. Anya ti text ngur urayan nyo ay ananang. Agawid da nga ta, inton si Mana Santa. Ay, siguro ananang. Aldaw mo, day ta dagiti kabagyan a feeling don niya nga dagiti sadot na. Anya, Pustaan ta pay nanang. May samot day ta karidad. Feeling don niya man no agawid dito'y balay. day, tairaman mo pa yun ni Caridad akabsat mo, anak kaw. Ay wana, tadi da mo amo ti tumulong nanang. No agawid da, day ta agtugtugaw kan agpasikat manan ti aramidin da dito'y. Ay, unay kan anak kaw. Agreklamo kan samatan. Ay nananang, talagang agreklamo tamano atawan mo ten nga agan ano sak. Da kamin tumanen nga agasawa ti kaug-uging kaskadaan niya ditan inton si Mana Santa. Anya ti bagam, karidad bakit? Adyo ti ka inton si Mana Santa, lakay? Yak pa'y sigurado bakit? Apay ka di. Ang mga numabalin nga aglive ka. Agawid tayo man ni Dja probinsya. Mabalin man. Awagak nga rudan ni Nanang. Siga man. Agfile ka nga rudan iti live. Tawagak ni Nanang. Ibagak kan kwa na ang masapsapa tayo. Tapno ang muda nga agawid tayo. Lakay, kita ni Nanang
Apay ni nanang. Agdaldalos manan iti paraangan. Tagawig kanumad na karida, dinton umay a Holy Week. O, makitam day ta. Abril 5 pa'y laang. Sa bagay, baknang mo't ngamin piman, day dya akabsat ko. Rumbang laang apag-serbyan tayo, ti Donya. Excited lang siguro manan ni nanang. Kasta mo ta kanayo. Noon niya launa iti pagsaksakitan tinakam mo, bakit? Ay, tunggal adda ti okasyon. Agawid ti kabsat ko at taga-syudad. Kanayon nga isu ti bida. Isu ti pagsirsirbyan. Umapalakman ka dagita akaruba tayo lakay. No agawid dagiti kabagyanda kat agtitinulong damat. Mabalin mo't akasaritam ti kabsat mo, numay papaniti day tabanag, bakit? Ay, sana na masapol ang maibagaday talakay. Makariknada kumamutun Ay, no makita dakmanan dagiti kaaruba nga aglang lang nga agurang iti katratrabaho. Ay, naimbag pa iti kabsat mo. Kastoy, kasjay. Kunadan tumanan kanyak Mapanak man iti ayanda, Uncle Maudilya anak kao. Abay, ijay nanang. Mapan ko alaan tinyaw nga order kao. Alo, inton umay alawas pa yung budla ang mailuto, nanang. Ay nawaw, narigat ti maibusan anak ko. Amangan kunak no agraman order ko, iraman da pakibagkat. Di awadan ti inyog tayaw. No takawin dadi, gumatang taylangan iti instant gata, nanang. Nagado ti magatang dita. Ado ngem kayat ko tatay traditional ko ma. Anya ko matidiferensya na dayjay, nanang. Isumulaang mo tiraman na. Saan kayo pa'y amabanlog nga agigat itinyog? Isugarod mo na kay Ruamak anak ko. Ay, sa bagay, nanang. Ala, yawid yun day tanyog. Tay paigad tayo kung karidad no kwa. Hello, karidad anak ko. Siya di daw ti ayan yaw. Agrupot kami pa'y laang nanang. Agad-andad kayo iti biyahe yaw Wan nanang. Ada ginatang mi amay luto dita. Madami laang ti naisagana dito, anak ko. Sabali mat da ito'y nanang. Ala, agsagana kay kidain tapno saan kay amarabyan. Ay wan gayam. Di mo liplipatan ti ag-text kanyak no asidag kayaw ta ipapudot mi ti kapay. Sa dino ka no ti ayandan, nanang. Agrubot da kanupay laang anak ko. Ay, nawaw. Inbagayo ko mga gawaan da, taadupay tinyog ang maigad. Kanya dyan nadamag ko. Agpasyar man ti kabsat mo at taga-syudad. Wala na saling. Ay, nawaw. Umayag pasyar ti kabsat mo kunam. Ngam kaslasaan kamot anaragsa. Kasta ka talaga, nana? Anyat kayat mo asaway. No agawid ti kabsat ko at taga-syudad. Maikumpara aktuman ako na akong nana. Di mo lat ta panunutan. No anya ti ibagbaga ti daduma dita. Ti panunutam ki day. Nagawid namanay. Agkikita kayo manay na sang kapamilya. Hadapay ti parikot ko anana. No agawid da kami manay na taga-probinsya, ti mga ramid iti amin. Da kami ti aginaw, da kami ti agluto, da kami ti mangigel-gel iti ules nga inaramat da kami aminain. Ay, day tangag paysaw ti rigat na, no si kaakan na yung ti agunggunay. Ay, wen anana, makapabandog nga ta. Kasaritam to ti kapsat mo. Ibaga ano mabalain, tumulong iti maaramid, tapno dagaw sa malpas. Wen ano kayat nanana? No ngay saan? Di nantupay kayat tumulong nila kayo na. Sa may sa, yung mga no ibaga na pa, di na ammo ti agigad itinyo. Agtugaw kayo pa'y karidad anak ko. Ni, adamat gaya man sufa nanang. Ginatang ni manang mau. Ay, Dilya! Dilya! Umay ka pa'y man! Apay tasawak, nanang.
Ada ko maiparamid ko kinkwana. Saklang ti makaramid nanang. Sa dino ayat ayan day dya adilya. Diyan ka mo. Awan mo titisilid me. Amo na ba ta sumangpit ti kabsat na ita? Saan ang nagpakada kanyak nanang? Mala, siya kung ti magaramid. Ituloy mo kay day aramidam nakaw. Sa dino ti nagkapwang bakit? Apay kay takalang. Iti ayan ni Nana Saleng. Apay ka de. Ay nawa. Amamat nga agawid ti kabsat mo ita. Napanak na nagpaangin mo't Sapsapulan na kan ni nanang itay. Apay ka numanan. Diyan ka mo Di na mo timbag ano apay. Ay, amangan no siyak manen, tinamnamaan ni Nanang, amang iserve iti kape kadag iti anak na a feeling bisita. Siguro bakit? Ti ko na nagtataka ti paramid na ka. Dayto yan ti ibagbagak lakay. Kasano mo't dayta? Kasano ang ma-enjoy tayo, no da tayo laang mo't ti agunggunay, no da tayo laang ti mabambannog. Limawa matgayam ti tersena ni Auntie Bebang manang Delia. Wen, hindi pa'y napalabas a bulan dayta. Si kamat ngay manang, kumusta mat ti trabaho? Nasaya at latamay. Nakitak ti sofa ginatang mo. Sweldok tinaigatang kadagita ang sofa. Ay nawaw, anong tanyog? Anya kumapay. Maigad taisumot ti kayat ni Nanang. Tas tagayam. Ado, ti maramid ita. Amangan ko nak, no kayat mo ti tumulong. Ha? Pag titinulungan tayo tapno malpas adagos ti trabaho. Tulungan ka lang namang itunay ti manok, Manong Albert. Alaman nga rod, ating ko. Adupay nga binti maaramid ka. Hanya nga tanong siyak lang ti mang ituno. Tapno maaramid mo ti daddo mga aramidom ko ma. Kabay lang ka di. Ay nawo, unmet amanong. Amang ano, di nakapalubusan ni misis mo at tumulong. Itan niya kumama kagabungay. Kat saan mo't nga iso ti mabannog. Alaman nga rod, ating ko. Sigapay ti makaamo dito At dati sa baling aramidak. Dahito lang ti may tuno manaw. Wen, dahi talangan. Ay nawaw, anya ti aramidam, Ronald. Tulungak ni Manong Albert ang mga itunoy ti manok, bakit? Awanan kauguging kantumanan. Ay na, okay lang bakit? Adumot ti danom tita. Agdi ko sakto si kamot. No apay asikapay lang tinangi paaramidan da iti dayta Diyay narigat pay lang mat. Siyak tinagbolontaryo bakit? Sa maysa, saan mo ta komplikado? Amok matar aramidak. No ide, kat isuda ka na yung taggunay. Panagkunak, kat panawanan tapno tumulong tayo ma. Kita man talangam. Awat asok kanling at kapayan. Gagangay na bakit? Tulungam kidimot ni Manang Delia. Tapno makaluto tayo. Iti kasta, adda oras tayo ngagjajaming. Diyak ka ba ilang ter aramidan na? Amangan kunak no masugat ti imak iti igad. Si kakidimot bakit? Day tamanan ti imba kami dinapalaba sa Paskwa. Amangan no damot ti maibaga ti kapsat mo no feeling dunya ka. Nalipatak nga rudan no kasano lakay. Kasano ang malipatam? Katalo at taon laang mo talagnag kay Yesudat. Kinasadot sa amit ang dayta bakit? Nabannog ako Nanang. Wala siyak may ti sumublat anak ka. Ni karidad akabsat ko. Anya manang ter aramidan na. Agsel-cellphone laang manan. Nabanog ka naw. Anak ka nga iti nakabanugan na. Kud nagtugtugang mo laang. Ay apo, maupay ako no kastoy laang Nanang. Day, anya ti pa kaupayam ngay anak ka. Kasarita yung mat nga minti kabsat ko Tatulungan nakmat iti maaramid Nanang. Feeling donya mo tunggal agawid dito'y balay. Naimbag pa ni Ronald nga asawa na. Amo na ti tumulong. Mabitla nga raw ta kasaritak ti kabsat maw. Rumbang laang Nanang. Tano saan ay apal day takabsat ko. Ay hindi, saan nasaya at tikas ta anak ko. Holy week ngam aga pa kayo kay Dan. Sa anak ko mga agreklamo Nanang. Ngam kastamot ta na kanayon. Naimbag pa di ka aruba. No adda agawid a bisita da. Pagtitinulungan da ti matrabaho. Agsarita tamang pa ay karidad anak ka. May papanitian niya Nanang. Tulungam ko mapay ti kabsat mo nga agluto. Anya ngay damok dita Nanang.
Ay, anya kalaki din anak ko. Nalipata madagusan. Sa maysa, ang mga numasugatan ak nanang. Mano atawan mo laang man ijay syudad anak ko. Tulungam ko man ni manang mo iti maaramid. Tapno din na ibaga feeling dunya ka. Kunamken kwa na ata expert nanang. Di ka nagsaw iti kasta. Tumakder ka kitay tatulungam ni manang mo. Pag tinulungan tayo ti maaramid tapno maliklikan ti riray. Agreklamo nga minin ni manang mo. Ta isumat pima na nakanayon ti agunggunay. Di na ma-enjoy ti okasyon. Ta saan mat ang maibusan iti trabaho. Anya jay magbagam kanina na nga feeling doon niya ka no? Pudno met. Saan ka lang nga tinulungan? Tumulong kay magnamin Saan aday ta buyaan da kami laang. No kastamit lagayam? Saan kami latakuman na nagawid? Mano atawan laang nagnaid ka ija syudad. Ibagam kit din adi mo ammo amin ti maaramid. Ay, kastamot laang ti rason mo edi Paskwa. Makatkadlaw ako na. Amok umapal ka laang tabak ng tinaasawak. Isuan na pudot ti daram kanya. Ay na, ni Ronald tupay nga asawam, ammo na ti tumulong. Talaga laang kit di a feeling doon niya ka. Nagnaid ka laang ija syudad kit. Anya ti kunam? Ulitan man? Sadot ka! Nagdaid ka laang iji syudad iti mano atawan kastakan? Pangasiyo, tanong aga pa kayo. Kat saan nga iti sangwanan mi? Asino matisan ang makaungat iti kastang ugalyin day ta babae? Nita, Pagtitinulungan ngamin, no dati maramid bakit? Di ka ag-feeling doon niya. Tapnawan ti riri. Ay nako, anya tararamidon bakit? Agim impake ka mo tayo. Agawid tayo. Anya? Naupay ka itim bakit ikapsat mo? Asino matisan ang maupay no kastalaang? Isuda lang arudan ti sinarungkaran tayo. Isuda pa iti kasta. Bakit? Awan mo ti dagas itimbaga ni Manang Dilya. Simple lang matabahan tayo siya. Amok umapal lang. Gaputabak ng ka na asawa. Iso, mamirmira o ti asawa na. Agraman personal biyag ta, mairaman pa yan. Anya lang mat ngamin jet tumulong kay ti marami tayo. Nukas tangad dati pagsasabatan tayo dito balayo. Holy Week man, wano anya pa yung okasyon, kananyaman ti estado tayo ti biyag. Rumbang lang agtitinulong tayo, tapno nalaglag anti trabaho. Basta siya, agsubli ako ni Manila. No kaya't mo tagawid, umunakan. Sumaruno kami itong karagitubing. Ay na, agpakumbaba kamot ang amin. Tasan ang kanayon asikatibida. Anya? Mabalin ka ding agsarita ta, Manang Delia. jak kayat ti apa No di mo kayat ti tumulong, okay laang. Ano saklatan Anya ngay nga rod. Pasensya ka na iti naisawang ko, Manang. Aklunag nga dabidot ko. Sapay la ko mata mapakawan na. Tulungan kan iti aramidam. Tapno di mo ibaga a feeling doon niya Ay. Nariga mo nga min, masugat ka. Kabailak, Manang. Lagayam. Apay laang nga inuray mo ang nagapat Ay ako. Pasensya ka mat, no nagreklamo Makapabandog mo namin, no da kami laang ti agunggunay. Gusto ni Robert, Manang. No kasta nga agsasabat tayo dito'y balay. Anyaman ti estado tayo iti biyag. Rumbang lang nga agtitinulong tayo. Tapno nalaglag anti trabaho. Siya kung ti agluto iti pansit. O sige, siyak mati agluto iti adobo, Manang. Ay na, nagmayat at kita nagtintinulong kayaw ngagkabsat. Oh, itay kayo pa'y kadidita, Nanang. Ay, wag. Itay kayo pa'y aboy-boyaan ngagkabsat. Ay nawaw, dinanggagyo ti pag-istoryaan mi itay, nanang. Di kay madanagan. Ta sa anak magkasismusa. Ay, nawaw! Baknang kaman kan saan, basta trabaho ti pagsasaritaan, rabbang nalaang apagtitinulungan. Iti kasta kat maliklikan ti saan apagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi
almoyte. Agyaman kami, itin kay panang tarabay.